Buenos días, ingeniero. Buenos días, compañeros. El día de hoy, mi grupo y yo, Fabián Rodrigo Quispe Torres, vamos a explicarles un poco más sobre la perforación de chimenea con el equipo Alimac y sobre las herramientas de gestión que nosotros debemos llevar durante la operación. A continuación, tenemos que saber en qué consiste la actividad. Se ejecutará una chimenea mediante el sistema Alimac, realizando un ciclo de avance que comprende la perforación, carguillo, voladura, ventilación, inspección, desquinche o desatado y el ascenso de plataforma. El objetivo general es seleccionar y elaborar las herramientas de gestión de seguridad necesarias para controlar los riesgos asociados a la perforación de una chimenea con el equipo Alimac, conforme al Reglamento de Seguridad y Salud Ocupacional en Minería. Los objetivos específicos son describir las etapas principales del ciclo de avance de la chimenea, identificar peligros, riesgos y consecuencias por cada etapa de trabajo, plantear controles aplicando la jerarquía, eliminación, sustitución, ingeniería, administrativos y EPP. Explicar la implicancia de iniciar la actividad sin autorización correctamente elaborada. Por otro lado, ¿cuáles son las herramientas de gestión de seguridad que se debe tomar en cuenta para el trabajo planteado? Nosotros debemos llenar tres tipos de herramientas de gestión: el I+C, el ATS y el PETAR. El I+C, la identificación de peligros, evaluación de riesgos y controles, nos permite identificar los peligros de la actividad, evaluar los riesgos y establecer las medidas de control necesarias antes de iniciar el trabajo. El ATS, el análisis de trabajo seguro, analiza cada etapa de la actividad para definir peligros, riesgos y controles específicos durante la ejecución. El PETAR. En esta actividad de chimenea con el equipo Alimac, nosotros tenemos que realizar tres PETAR. Espacios confinados, energía peligrosa o también llamada LOTO, y trabajos en altura. El PETAR nos autoriza y controla la realización de trabajos de alto riesgo. Ahora procedo a explicar el checklist para poder nosotros recién operar. El checklist en el área de trabajo: el frente debe estar inspeccionado y sin roca suelta, la ventilación debe ser adecuada, iluminación suficiente, comunicación operativa antes, durante y después de la actividad, o sea, en todo momento. El área debe estar correctamente señalizada y delimitada. En el equipo Alimac, el checklist debe ser la plataforma en buen estado, sistema de frenos operativa, los carriles guía correctamente instalados, botón de parado de emergencia correctamente operativo, las barandas y puertas de seguridad en buen estado. Para el personal que va a operar esto, debe contar con su EPP completo, casco, lentes, respirador, guantes y botas, arnés y línea de vida inspeccionadas y correctamente colocadas. El personal debe ser capacitado y obviamente autorizado. En documentación, el I+C, el ATS y el PETAR deben estar correctamente aprobados, elaborados, firmados, vigentes y autorizados. Una vez habiendo hecho el checklist preoperacional de todo esto, estamos aptos para poder realizar la actividad. A continuación, mi compañero le va a explicar un poco más sobre las herramientas de gestión. Muchas gracias. Bueno, docente, buenas tardes. Mi nombre es Rey. Voy a explicar sobre qué es el caso. Bueno, el caso que nos ha tocado es sobre la perforación de una chimenea utilizando una plataforma trepadora que es el Alimac, ¿no? Bueno, este equipo fue diseñado para facilitar el acceso y el desarrollo de labores verticales o inclinados en una minería subterránea. Durante esta ejecución del trabajo se realizan diferentes etapas, como la que es la inspección del área, perforación del equipo, perforación del frente, carguillo, explosivo, voladura, ventilación, inspección y posterior y desplazamientos de la plataforma para continuar con el avance. Bueno, para este trabajo nosotros lo que iniciamos primero es con el PETS, ¿no? Que es el procedimiento escrito de trabajo seguro, ¿no? Todas las fases, todos los procedimientos, las etapas que vaya a tener nuestra actividad, en este caso el Alimac. Por eso también es importante que nosotros tengamos lo que es el I+C, ¿no? Bueno, el I+C es, bueno, es identificar la identificación de peligros y evaluación de riesgos y controles, ¿no?
Entonces, nosotros ahí vemos que necesitamos y es necesario tener un IPRC, ¿no? Donde evaluemos lo que son los peligros, los riesgos y las cosas que nosotros podemos mejorar, ¿no? De acuerdo, dándole sus calificaciones. ¿No? También lo que creamos es lo que es el PETAR, ¿no? Para cada permiso que nosotros vamos a obtener, ¿no? Por ejemplo, en lo que es el Alimag, nosotros tenemos tres tipos de PETAR. El primero que es el PETAR en el trabajo de altura. Bueno, se selecciona porque el personal de trabajo sobre una plataforma elevada y se desplaza verticalmente una chimenea, ¿no? Con un potencial de caída a, a distancia de nivel, ¿no? Por eso es que es necesario también la creación de un PETAR para lo que es, en este caso, trabajo de altura. También tenemos el PETAR en los espacios confinados. Se selecciona por la configuración del acceso restringido y la posibilidad de ventilación natural, ¿no? Desfavorable. También tenemos lo que es el PETAR de energías peligrosas, que se selecciona para una inspección, mantenimiento, desatasco e intervención de los sistemas eléctricos, ¿no? Que requiere y que nos da esta operación que es el Lima, ¿no? Por eso es importante que nosotros tengamos nuestro PET, el IPRC y los tres tipos de PETAR que nosotros necesitamos para ese tipo de labor. Ya, buenas tardes, ingeniero, compañeros. Yo les voy a hablar sobre la etapa del proceso, donde implementa lo que es inspección del área, preparación de equipo, perforación, carrillo, voladura y ventilación, y inspección posterior y el avance. En la inspección del área, ¿qué quiere decir eso? Que nosotros tenemos que tener la capacidad de inspeccionar nuestro área, en el cual pues, se va a realizar el trabajo, ¿no? En este caso sería perforación con Alimac. Y en la preparación del equipo, eso es donde nosotros tenemos que enfocarnos sobre si nuestro equipo está en buen estado y mediante el checklist para que en la hora de perforación no haya ninguna falla en el trabajo. Y por último, ¿qué es la perforación? Tenemos que tener un control medido porque ese es un trabajo de alto riesgo, por lo cual se realizan taladros de acuerdo al diseño de la perforación. Y en el carrillo es cuando se cargan los explosivos mediante los procesos establecidos, porque en el carrillo es una manera muy peligrosa para mantener explosivos en contacto. Por último tenemos la voladura. La voladura se ejecuta la detonación y evacuación de personal. ¿Qué quiere decir eso? Que al momento de nosotros activar el detonante tenemos que previo a una evacuación a todo el personal. Por último es la ventilación. La ventilación es a partir después de las perforaciones que uno tiene que ventilar porque hay gases tóxicos ahí que puede dañarnos o hasta matarnos. Lo último sería inspección posterior. ¿Qué quiere decir? Que a la hora de volver al trabajo nosotros tenemos que inspeccionar todo el área que esté desatada de rocas entre el carguillo, o sea, entre la ventilación y el reguillo. Y otro sería el avance. ¿Qué quiere decir el avance? Eso se desplaza la plataforma para continuar el ciclo. Es como que de donde nos hemos quedado al punto con la plataforma de Alimac, tenemos que seguir aumentando. Y por último les voy a hablar sobre las identificación de peligros, lo que es el peligro y el riesgo en la perforación de Alimac. Un peligro sería roca suelta y su riesgo sería caída de rocas, ya que esto es de un rango de mortalidad. Por último, otro peligro sería trabajo en altura, ya que tendríamos caídas de diferente nivel. Otro sería paredes móviles o por el atrapamiento. El peligro sería energía eléctrica y el riesgo sería electrocución. El otro peligro sería el polvo y el otro sería daño a la inhalación. Por último, los explosivos, que sería daño aditivo y movimientos de Alimac.
Y por último serían golpes y atrapamientos. Con esto concluyo pasar a lo que es de peligros y riesgos. Gracias. Buenos días, ingeniero a cargo. Yo soy el alumno Miguel Ángel Castañeda Rivera y les voy a dar a conocer parte de la exposición. Como mis compañeros ya les mencionaron sobre los petares, yo les voy a mencionar de los tres que hablaron sobre los espacios confinados, que en este caso es, como su propio nombre lo dice, espacios cerrados. Este es un trabajo peligroso en sí por los diversos factores que existen, como la acumulación de gases, como no hay una ventilación natural tan potente, aplicamos una ventilación forzada. Esto hace que los gases en su interior ya no estén. Como también ayuda a que el trabajo sea más seguro porque hay más presencia de oxígeno. Después tenemos energías peligrosas. Como ustedes saben, como la mayoría de los conocedores aquí, el Alimac tiene tres tipos de energía que usa: la mecánica, la electrónica y la neumática. Y esto presenta un peligroso ambiente laboral, porque alguna falla, si ocurre algo, los perjudicados serían los propios trabajadores. Es por ello que tenemos medidas correspondientes al caso, como por ejemplo el loto y etiquetado de la máquina. Y también algo importante de mencionar es saber si está con energía o sin energía o con residuos de energía. ¿A qué me refiero a esto? Cuando nosotros desconectamos el IMAC, todo puede ocurrir en casos extremos que se quede un poco de energía. Es por ello que verificamos con la energía cero. Esto nos ayuda a entender si hay o no hay energía residual para que si esté en funcionamiento o no, la máquina no presente fallas. Por último tenemos el trabajo en altura. Como ya sabemos, la perforación en chimenea con equipo Alimac nos da una altura promedio muy peligrosa, que en cuanto el trabajador cae de esa altura, podría ser una caída libre y podría ocurrir algo catastrófico, como caso podría perder la vida. Es por ello que los trabajadores que estén en la plataforma tienen que tener su línea de vida enganchado, una línea de anclaje previamente autorizada. Pero si no es el caso, pero espero que sí sea, también la plataforma cuenta con barandas de protección física para si en caso no estemos con este tipo de protección, nos podemos agarrar de ahí o apoyarnos para no tener estas consecuencias. Para tener un ambiente seguro hay que tener en cuenta estos criterios. Gravedad del daño potencial. Si ocurre algo en la labor o en la actividad que se está ejecutando, las consecuencias podrían ser graves, tanto permanentes como temporales, pero el resultado siempre va a ser igual, una consecuencia de nuestros actos. También hay que considerar el criterio de la probabilidad de ocurrencia. Estos no son casos eventuales. En el trabajo vas a estar inherentemente a estos factores que te pueden causar daño, porque están ahí presentes, solamente no ocurren por este tipo de probabilidad. También tenemos la eficacia de estos controles, como su propio nombre lo dice. Si los controles están bien hechos, entonces no va a ocurrir nada, porque estos controles lo cortan todo de raíz. Todo va a estar de acuerdo si se sigue el reglamento correspondiente. También tenemos la obligatoriedad normativa. Según el Reglamento de Seguridad Ocupacional Minera y el Decreto Supremo 024-2016-EM y sus artículos 222, 232 y 237 y los reglamentos del país, es obligatoriamente que tengan esto. La dependencia de seguridad también influye en esto, porque si no se sigue correctamente estos protocolos, entonces la labor o el trabajo estaría ilegal y no sería totalmente seguro, y es por ello que si no tienen estos controles, entonces la labor debe cancelarse inmediatamente porque no estaría siguiendo el reglamento ni las condiciones de seguridad adecuadas. ¿Por qué elegimos esos controles?
Número 1, porque la chimenea, al ser un recinto cerrado, puede haber acumulación de gases o simplemente desplaza el oxígeno necesario para respirar. Es por ello que tomamos las medidas de ventilación forzada, porque en caso el bombeo natural de oxígeno hacia la labor no es suficiente. Es por ello que utilizamos mangas y ventiladores. También el monitoreo de gases es importante, porque no sabríamos si habría una presencia de gases o una acumulación de gases en ese recinto. Es por ello que monitoreamos la zona antes de trabajar. También la comunicación permanente con el guía o vigía es importante, porque podemos pedir ayuda o simplemente podría informarnos en todo momento de algún caso o no de peligro, pero siempre informados. La energía utilizada para el equipo Alimac también presenta varios casos. Es por ello que damos ese aislamiento de energía para que en caso no se pueda conectar. También el bloqueo de energía con loto y etiquetado para que otras personas no enchufen y no ocurra una catástrofe. También es importante considerar la garantización de energía cero, porque ya le mencioné, podría haber residuos de energía en el equipo. Es por ello que monitoreamos todos los posibles casos que podrían suceder. Y por último, el trabajo en altura. Como es una plataforma, el equipo Alimac están expuestos a esos tipos de peligros de altura. Por ello, la línea de vida y el anclaje a una zona garantizada es muy importante, como también las barandas de protección física. Y sin estos controles, el trabajo sería inseguro. Es por ello que estos controles son muy importantes, porque si no los tuviera, el trabajo sería muy inseguro y toda la operación debería cancelarse de inmediato para la seguridad de todos nosotros. La seguridad es primordial. Muchas gracias. Buenas tardes, ingeniero. Mi nombre es Alexandra Zulca. Y continuando con la explicación, voy a mencionar sobre el tema del Decreto Supremo 024/2016, Energía y Minas, y sus modificaciones, ¿no? En este caso, el Decreto 023/2017 y el Decreto 034/2023. ¿Qué indica especialmente sobre este tema del trabajo seguro, ¿no? ¿Por qué se ha implementado o a raíz de qué nace este decreto? Justamente con el objetivo de poder salvaguardar, ¿no?, a los involucrados en las actividades mineras, evitar accidentes, preocupados en el tema de la seguridad y la salud ocupacional. ¿Cómo se logra este objetivo? Identificando los peligros, evaluando los riesgos, implementando medidas de control. ¿Con qué documentos o con qué herramientas de gestión? Con el IPRC, con el ATS, con el PETAR. Entonces, específicamente en este tema de la perforación en chimenea con Alimac, tenemos un IPRC, previo a ello se elabora el PETS, ¿no?, como mencionó mi compañero, para poder nosotros elaborar nuestro IPRC, y en el IPRC pues identificamos justamente los peligros, evaluamos los riesgos que puedan estar asociados a la actividad y se implementan medidas de control. ¿Con el fin de qué? De evitar accidentes o en este caso también disminuir, saber a qué está expuesto el colaborador, ¿no?, en esta actividad. Saber qué es lo que tiene que hacer, qué EPPs tiene que usar para la actividad. Y justamente el PETS es donde le muestra el paso a paso de la actividad de manera segura. Ahí va a poder saber qué EPPs usar, de qué manera empezar, quizá primero con la inspección de sus herramientas, realizar su checklist, la inspección visual de su área para poder identificar los peligros a los que pueda estar expuesto. Entonces, básicamente, ese es el objetivo del Decreto Supremo.
¿Qué implicancia tiene realizar el trabajo sin petar? ¿Qué nos puede llevar a cometer si nosotros trabajamos, en este caso, sin realizar nuestro petar? En la perforación en chimenea con Alimac, hemos realizado 3 petar, ¿no? Para trabajos en altura, que se considera a partir de 1,80 m, trabajos en espacios confinados y eléctricos, el otro petar. En caso de no realizar ninguno de estos documentos, bueno, en este caso el petar, a lo que nos exponemos o a lo que exponemos a nuestros colaboradores, a nuestros compañeros, es a que puedan sufrir accidentes, ya sea electrocuciones, intoxicaciones por el gas. Son trabajos de alto riesgo, entonces pueden perder la vida. Simplemente, ¿por qué? Por no aplicar sus medidas de control, por no identificar su herramienta de gestión que deberían de usar. En este caso, si es un espacio confinado, ¿qué podría pasar también, no? Atrapamientos, quedarse sin oxígeno, porque como mencionamos, es un espacio confinado, no pueden estar mucho tiempo ahí. Entonces, recalcarles, ¿no? La importancia, esa mención que es muy importante al realizar nuestras actividades mineras, sobre todo, saber reconocer qué herramienta de gestión vas a usar, dónde vas a ejecutar tu labor y poder aplicar todo ello. Como dicen, seguridad es tarea de todos. Entonces, para poder llegar a casa sano y salvo, pues se tiene que cumplir con lo que corresponde. Como conclusiones, la construcción de una chimenea con Alimac involucra diversos peligros y trabajos de alto riesgo. El I+C nos permite identificar los peligros, evaluar los riesgos y establecer los controles. Los petar, en este caso los 3, permiten controlar específicamente los trabajos de alto riesgo. La seguridad depende de los controles que sean implementados y verificados antes de iniciar el trabajo. Y bueno, ¿quién se asegura de que se llegue a concretar o que se llegue a efectuar, a realizar todas esas herramientas de control? El supervisor, el jefe de área. Porque previo a realizar estas actividades, el supervisor es quien verifica, es quien firma y autoriza el petar para que puedan recién iniciar sus actividades. De lo contrario, no pueden realizar las actividades. ¿Y qué tienen que hacer con el petar una vez ya firmado? Se saca una copia, la copia se queda con los trabajadores y el original se entrega a SOMA, al Departamento de Seguridad en este caso. ¿Por qué? Porque son auditables esos documentos. Por ende, son muy importantes que durante todas las actividades se realicen las herramientas de gestión. Y esta herramienta de gestión es por turnos. No es, por ejemplo, si hay turno noche, no puede usar el mismo petar turno día. ¿Por qué? Porque son otros colaboradores, es otro horario, tienen que evaluar nuevamente su área de trabajo, los peligros y todo ello. Entonces, nosotros rescatamos, sobre todo, nos llevamos a ese concepto de poder trabajar de forma segura, cumplir con los parámetros que nos dictan, ¿no? Que nos rigen la empresa. ¿Y para qué? Con el único fin de salvaguardar nuestra vida y de poder llegar a casa sanos. Eso sería todo, ingeniero. Gracias.